äämulgima inimese ja kõik mulgi üle ilma. Om aaste kige ilusam aig ja just nuid tuleb uniste suurelt ja võtta sellest aastest ütlen nõnda palju ääd kuu võimalik, et järgmine aaste meile kigile selle võrra parem ja ilusam oles. Mia soovi teile kigile süüamlikke ja rahulikke jõulupühi, tugevet tervist ja lumevalget talve.